เคยได้ยินกันไหมครับว่าหายไปซะบ้างเผื่อเขาจะเห็นความสำคัญนั่นแหละครับคือแนวคิดหลักของกฎข้อที่16นี้นะครับ reduce presence increase value นะครับเอาละเรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับพูดถึงการหายตัวไปซะบ้างเนี่ยเผื่อเขาจะเห็นความสำคัญของเราเดี๋ยวก่อนที่จะฟังบทสรุปภาษาไทยไปฟังพอดแคสต์ภาษาอังกฤษกันก่อนเลยครับ Hey everyone, welcome back. Today we're going to be diving into something I think pretty fascinating and maybe a little bit counterintuitive. Yeah. And that is the idea that by being less available, you can actually increase your respect and your honor. And this is an idea that we're pulling from Robert Greene's 48 Laws of Power, which we've done some deep dives into before. And we're going to be focusing on Law 16 today. And this law basically states that you should use absence to increase respect and honor. Yeah, I think that, it's funny that this is a law of power because it really speaks to a lot of things. Yeah. We can talk about it in terms of like relationships or even, your day-to-day work life, but it all kind of comes down to the same idea. Absolutely. Which is that, human beings are kind of psychologically wired to value things that are scarce. Right. And so when something is readily available, Right. it's not as, we don't put as much importance on it. Oh, totally. It's like, I think about it even with like, material possessions. Like if you have something that's super rare, it's automatically more valuable. Sure. If everybody has it, it's like, it's not that special. Yeah, well, and I think about it, like I have 2 kids. Yeah. And, when they were babies and they would, want attention like every 2 seconds, you're like, oh my gosh, Right. I need a break. And then, you're working and they're off at school and you're like, I miss them. I want to see them. Totally. So it's like that, there's that element of absence makes the heart grow fonder. Absolutely. And I think Green actually gives a really interesting example in the book, and it's about camels. Oh, yeah. And he basically says, imagine this. You've never seen a camel before, thousands of years ago or whenever. Right. And you see a camel walk into your village. Right. You're going to be like, what is this giant beast? It's probably going to scare you a little bit. It's imposing. But then you start seeing camels every day. Right. And after a while, you're like, it's just a camel. Yeah. It's not that special. It's not that impressive anymore. Exactly. Yeah, I think about it sometimes like I have a cabin in the woods and there's a lake and in the distance it looks really pristine. Yeah. And then you get up close and you're like, oh. It's kind of murky. Yeah, there's like, leaves and stuff in it. Yeah. But from a distance, it looks really appealing. Right, totally. So I think, keeping a little bit of distance or just sort of being strategic with how much you're putting out there can really work to your advantage. Absolutely. So, let's make this a little more practical. How can our listeners actually use this law of absence in their own lives? Sure. Well, I think one really important thing is to be mindful of overexposure. Okay. And, this is particularly relevant, I think, in today's age because with social media, it's so easy to just put everything out there. But I think, sometimes holding back a little bit makes what you do put out there more valuable. Yeah. It's almost like you're creating like a little bit of intrigue. You're creating that space for people to kind of wonder. Exactly. Yeah. And I think it also forces you to be more mindful about what you are putting out there. You're not just constantly sharing every little detail. Right. It's more like, okay, if I'm going to share something, it's going to be meaningful. Right. It's quality over quantity. Exactly. It's like that. So I think, that's one area where you can think about it, and even in your personal relationships. Like if you're constantly, around your partner all the time. Sure. There's no space for that, like we were saying, that absence to make the heart grow fonder. Right. And you kind of lose that sense of individuality too if you're like always together. Yeah, and so I think giving each other space, giving each other that time to pursue your own interests can actually really strengthen the relationship. Totally. Yeah, it's like you come back together and you're excited to see each other and you have new things to talk about. Right. I think the same thing applies to your professional life too. Oh, absolutely. Like, being selective about which meetings you go to, which projects you take on. You don't have to say yes to everything. Totally. And by, focusing your energy on what really matters, right, you're going to have more impact. Yeah, you're not spreading yourself too thin. Exactly. And you're not also, like we were saying, being so available that people start to take you for granted. Right. Right. And I think this brings up, a really interesting point, especially in today's age, where it's like
we're expected to be constantly connected, all the time 24/7. email text phone calls But as we've been discussing, like that constant availability can kind of cheapen your perceived value a little bit. yeah it's tricky It's a tough one. mm-hmm. So how do we navigate that tension? Well, I think it comes down to setting boundaries Okay. and being okay with sometimes disconnecting Right. and prioritizing those real world interactions or even just, taking time for yourself where you're not reachable, Yeah, absolutely. That's so important. Right. And maybe also, with your online presence, Yeah. like thinking about, okay, what am I putting out there? Is this actually like valuable? Is this something that's going to contribute to the conversation? Right. Or am I just adding to the noise? Totally. Be the signal, not the noise. I love that. Be the signal, not the noise. Yeah. So I think, what we're really saying here is a little bit of mystery can go a long way. Absolutely. It keeps people engaged. It sparks their curiosity. Makes you more memorable. Exactly. Yeah. And ultimately, it can enhance, how people perceive you and how much they value you. Totally. It's like we were saying at the beginning, scarcity increases value. Yeah, absolutely. So as you go about your day today, think about where you can apply this principle of strategic absence. A little bit of mystery can go a long way. Less is more. Less is more. Awesome. Well, thanks for joining us for this deep dive, and we will see you next time. See you later. โอเคเป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากฟังจบแล้วคอนเซปต์หลักของกฎข้อที่16นี้นะครับก็คือ scarcity increases value นะครับก็คือความหายากหรือความไม่สามารถหาได้ง่ายๆเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มคุณค่าให้บางสิ่งบางอย่างนะครับแต่ว่าประเด็นสำคัญมันไม่ใช่แค่การหายไปนะเพราะว่าการนำกฎข้อนี้ไปปฏิบัติเนี่ยสิ่งสำคัญเลยก็คือต้อง knows when to disappear นะครับก็คือต้องรู้ว่าจะหายไปตอนไหนคือหายตัวไปในจังหวะที่ถูกที่ควรนะไม่ใช่อยู่ดีๆก็หายไปเลยไม่โผล่มาโดยที่ไม่มีอะไรให้คิดถึงเนี่ยมันก็จะไม่มีอะไรให้คิดถึงนะครับเพราะฉะนั้นแนวคิดหลักในการนำไปปฏิบัติเนี่ยก็จะเป็นหลังจากการทำงานร่วมกันหรือว่าใช้เวลาที่มีค่าร่วมกันแล้วนะครับก็ให้เริ่มเก็บตัวติดต่อเฉพาะเมื่อจำเป็นนะลดเรื่องสัพเพเหระลงเพื่อรักษาภาพลักษณ์ตอนที่ทำงานหรือว่าตอนที่มีช่วงเวลาดีๆไว้นั่นเองนะครับสำหรับเหตุการณ์ที่เพิ่งผ่านมาเนาะเขาก็จะได้มีอะไรให้คิดถึงกันบ้างนั่นเองนะครับเอามาขยายความกันอีกนิดนึงนะครับก็คือแนวคิดหลักก็คือความคุ้นเคยเนี่ยมันจะช่วยแบ่งเบาลดทอนความน่าเกรงขามลงนะเหมือนตัวอย่างในเรื่องพอดแคสต์เมื่อกี้นะครับก็คือยุคก่อนเนี่ยนะตอนที่เห็นอูฐครั้งแรกเนี่ยเฮ้ยนี่มันตัวอะไรนะสัตว์ประหลาดหรือตัวเบ้อเริ่มเลยนะชาวบ้านก็หลบลี้หนีภัยกันนะวิ่งหนีกันชุลมุนชุลเกกันไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีเพราะว่าตัวอะไรก็ไม่รู้ตัวใหญ่แต่พอเจอเข้าบ่อยๆก็เริ่มคิดหาวิธีรับมือกันนะครับว่าเฮ้ยเราเจอบ่อยแล้วมันก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าไหนลองหาวิธีรับมือซิจนในที่สุดก็กลับมาเป็นสัตว์เลี้ยงหรือสัตว์พาหนะได้นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวอย่างอื่นๆอีกเนี่ยการที่อยู่ห่างไกลกันเนี่ยรักษาระยะห่างบ้างเนี่ยเหมือนอย่างตัวอย่างที่เขายกตัวอย่างว่าการมีกระท่อมในป่าแล้วมองไปเห็นแม่น้ำลำธารเนี่ยอยู่ไกลๆนะเป็นวิวที่สวยมากเลยนะครับแต่ว่าพอเดินเข้าไปใกล้แล้วเนี่ยแม่น้ำทั้งเฉอะแฉะดินก็เป็นโคลนนะไม่ได้ดูสวยจากที่ไกลๆเลยนะครับนั่นก็เป็นแนวคิดในการรักษาระยะห่างได้เช่นกันเนาะเหมือนกับในความสัมพันธ์ส่วนตัวของเรานะครับการที่รักษาระยะห่างกันไว้เนี่ยจะทำให้เวลาที่เรากลับมาเจอกันอีกเนี่ยหลังจากที่ไปเจอเรื่องราวต่างๆด้วยตัวเองแล้วนะครับเราก็จะมีเขาเรียกว่าเรื่องราวต่างๆมาแชร์กันอาจจะมีมุมมองอะไรที่น่าตื่นเต้นนะมาเล่าสู่กันฟังเป็นการกลับมากระชับความสัมพันธ์กันอีกนั่นเองนะครับมันก็จะดีกว่าการที่อยู่ด้วยกันตลอดเจออะไรก็เจอด้วยกันนะครับก็เลยไม่มีเรื่องราวน่าตื่นเต้นมาแบ่งปันสู่กันฟังนะเพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์ส่วนตัวก็ต้องรู้จักรักษาระยะห่างนะครับอย่างเช่นแนวคิดที่ว่า Scarcity นะ increases value เนาะหายไปบ้างนะครับกลับมาเจอกันอีกจะได้มีเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังเนาะทีนี้พอมาถึงชีวิตการทำงานบ้างนะครับ Scarcity ของตัวเราเนี่ยก็คือเราต้องตามความสามารถนะอันนี้แต่ละงานอาจจะไม่เหมือนกันเนาะแต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราควรที่จะ
เลือกรับผิดชอบงานที่สำคัญอย่างรอบคอบนะครับก็คือเลือกงานอย่างรอบคอบนะเลือกเฉพาะงานที่เราสามารถใช้ความสามารถของเราได้อย่างเต็มที่แล้วก็เป็นงานที่จะมุ่งเน้นผลลัพธ์ที่มีผลกระทบที่เห็นได้ชัดผลกระทบใหญ่ๆต่อองค์กรต่อส่วนรวมนะอาจจะไม่ใช่งานที่ได้หน้าแต่ว่าเป็นงานที่ทำแล้วเนี่ยมีผลลัพธ์มีผลกระทบกับโครงสร้างสำคัญส่งผลไปอีกยาวๆอะไรอย่างเงี้ยนะที่เราสามารถทำได้นะครับก็คือให้เลือกทำงานอย่างรอบคอบไม่ใช่มีงานอะไรก็รับจบทุกอย่างนะจบที่เราเบาที่สุดไม่ใช่นะครับก็ต้องเลือกงานที่เราทำได้ดีที่สุดแล้วเป็นงานที่จะส่งผลกระทบต่อองค์กรหรือส่วนรวมหรือเกิดผลลัพธ์ที่ดีที่สุดที่เราทำได้นั่นเองนะครับซึ่งมันก็จะช่วยส่งผลให้เราว่าไอ้หมอเนี่ยถึงแม้จะไม่ได้ทำงานทุกอย่างแต่งานที่ทำแต่ละชิ้นเนี่ยสุดยอดทั้งนั้นเลยนะส่งผลกระทบที่ดีทั้งนั้นเลยนะโอเคนะครับเอาล่ะเป็นยังไงกันบ้างอย่าลืมนะครับถ้ามีแนวคิดในการนำหลักการนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันยังไงก็มาแชร์กันบ้างนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยไว้พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลุงดำสวัสดีครับ